Imaginez ceci. Deux cœurs qui battaient autrefois à l'unisson peuvent se briser, non par manque d'amour, mais à cause de quelque chose de bien plus silencieux, le doute. L'amour véritable peut construire des nids, ériger des ponts et résister aux tempêtes. Mais quand l'insécurité s'installe, ce qui semblait éternel commence à vaciller. Aujourd'hui, je vais vous raconter une histoire qui commence comme le chant doux de deux oiseaux, mais qui se termine par une vérité dure, une vérité qui pourrait changer votre façon de comprendre l'amour, la confiance et votre manière de vous lier à ceux que vous aimez le plus. Restez jusqu'à la fin, car vous découvrirez la morale que tant de gens ignorent. Parfois, nous ne perdons pas les personnes parce qu'elles cessent de nous aimer, mais parce que nous exigeons des preuves qu'elles ne devraient jamais avoir à donner. Et quand le doute détruit ce que l'amour a construit, il est déjà trop tard pour revenir en arrière. Au sommet d'un vieil arbre, dans un coin tranquille de la forêt, vivaient deux oiseaux qui semblaient inséparables. L'arbre était ancien, doté de branches fortes, et avait résisté aux tempêtes, aux vents glacés et aux étés intenses. Là, dans la canopée, ils avaient construit un nid qui était leur refuge, leur foyer et le témoin de leur union. L'oiseau mâle était constant. Dès que le soleil pointait à l'horizon, il s'élançait à la recherche des graines les plus douces. Il ne choisissait pas n'importe lesquelles, il cherchait celles qu'il savait qu'elle aimait. Et quand il revenait, il n'apportait pas seulement de la nourriture, il apportait un geste de dévouement. Ses ailes rentraient fatiguées, mais dans ses yeux brillait la satisfaction de la voir sourire. Il chantait des chansons à l'aube, des mélodies qui semblaient caresser l'air. Son chant était ferme, non pour attirer l'attention des autres, mais pour lui rappeler chaque jour que son amour était toujours là. Il ne faisait pas cela par devoir. Il le faisait parce que, dans son cœur, il n'y avait rien de plus grand que sa compagne. La femelle, de son côté, le regardait avec tendresse, ressentait de la gratitude et, souvent, se laissait bercer par la sécurité qu'il transmettait. Cependant, avec le temps, une graine commença à germer au fond de son esprit. Une graine petite, presque invisible, mais dangereuse, la graine du doute. « Il est si bon avec moi », pensait-elle. Et si un jour il ne l'était plus? Et si tout cela changeait? Et si son cœur appartenait à un autre endroit? Ce n'était pas un soupçon basé sur des faits, c'était juste une peur. Mais une peur qui, comme les racines du lierre, s'étendait lentement. Il continuait d'être attentif, aimant, présent, mais elle, sans s'en rendre compte, commença à regarder chaque geste à travers un filtre différent. S'il tardait à revenir, son cœur s'agitait. Pourquoi a-t-il mis autant de temps? Où était-il? Si son chant sonnait plus doux que d'habitude, elle l'interprétait comme du désintérêt. Si, à un moment donné, il semblait distrait, elle pensait qu'il ne l'aimait peut-être plus de la même manière. La réalité était tout autre. Il s'efforçait jour après jour de prendre soin d'elle, mais ses actes commençaient à être occultés par l'écho d'une insécurité qui n'était pas la sienne, mais la sienne à elle. Et ainsi, ce qui avait été un ciel pur commença à s'ennuager. Les branches restaient fortes, le nid restait ferme. Mais à l'intérieur de ce petit foyer régnait un silence qui n'existait pas auparavant. Elle n'était pas cruelle, elle ne voulait pas le blesser. La seule chose qui la consumait était cette ombre invisible que nous ressentons tous à un moment donné. La crainte de ne pas être à la hauteur, la peur de perdre ce que nous aimons le plus. Et le doute, quand il s'installe, n'a pas besoin de crier. Un murmure suffit, une pensée répétée, un soupçon sans preuve. C'est assez pour ébranler même ce qui semblait éternel. Le doute est comme une petite braise. Elle semble inoffensive, mais si on ne l'éteint pas, elle peut tout incendier autour d'elle. Dans le cœur de la femelle, cette braise commença à grandir. Ce qui n'était autrefois que des pensées fugaces se transformait désormais en questions constantes. Chaque fois qu'il arrivait avec de la nourriture, elle souriait, mais intérieurement elle murmurait « Fait-il cela parce qu'il m'aime ou parce que c'est devenu une habitude ?» Quand il chantait, son esprit insistait « Chante-t-il pour moi ou chante-t-il pour quelqu'un d'autre ?» Lui ne changeait pas. Ses actes restèrent les mêmes, mais elle ne les recevait plus avec la même innocence. Désormais, il y avait un filtre invisible qui déformait chaque geste. Et alors commencèrent les petites discussions. Au début, de simples phrases courtes qui interrompaient la paix de leur nid. « Je ne crois pas que tu m'aimes comme avant », disait-elle en baissant les yeux. Lui, surpris, répondait d'une voix fatiguée. « Pourquoi dirais-tu cela? Si chaque jour je vais loin pour revenir à tes côtés, de quelle autre preuve as-tu besoin ?»
Mais ces paroles ne parvenaient pas à dissiper l'ombre. Au contraire, il semblait que chaque explication ouvrait un nouvel espace à la méfiance. Elle ne faisait pas cela par méchanceté, elle ne voulait pas le blesser. C'était simplement la peur déguisée en question. Cette peur qui, bien souvent, nous fait exiger des démonstrations que l'amour, par lui-même, livrait déjà en silence. Les nuits se firent plus froides, non à cause du climat, mais à cause de la distance invisible qui grandissait entre eux. Ils continuaient de chanter, continuaient d'apporter de la nourriture, continuaient de prendre soin du nid. Mais dans ses yeux commençait à apparaître une fatigue différente, non pas physique, mais de l'âme. La fatigue d'aimer et de ne pas être cru. Un après-midi, alors que le soleil se couchait, la tension atteignit son paroxysme. Elle le regarda fixement et dit « Je veux savoir la vérité. Demain, avant l'aube, nous nous retrouverons sur cette branche. Celui qui arrivera le premier, ce sera celui qui aime vraiment le plus l'autre. » Il garda le silence. Son cœur se serra, non parce qu'il doutait de lui-même, mais parce qu'il comprit que l'amour avait cessé de lui suffire. Désormais, elle avait besoin de preuves, de conditions, de défis. Avec un sourire doux, il accepta. « Si c'est ce qui te fera te sentir en sécurité, alors je le ferai. » Intérieurement, pourtant, une question le frappait. Pourquoi devait-il démontrer une fois de plus ce qu'il démontrait déjà chaque jour? Mais il ne dit rien. Il ne voulut pas discuter. Elle, de son côté, retourna au nid, convaincue qu'à l'aube, elle aurait sa réponse définitive. Pendant ce temps, lui resta sur la branche, regardant le ciel s'obscurcir, le vent souffler, le froid avancer, et une décision commença à prendre forme dans son cœur. Il ne s'agissait pas de gagner une épreuve, il s'agissait de faire en sorte qu'enfin elle cesse de douter, et pour cela, il était prêt à sacrifier plus qu'il ne l'avait jamais imaginé. La nuit tomba sur la forêt comme un manteau pesant. L'arbre qui les abritait grinçait sous le vent glacé et les feuilles sèches étaient emportées comme les murmures d'un hiver qui ne faisait que commencer. La femelle s'envola vers son nid avec détermination. Elle voulait s'endormir tôt, convaincue qu'à l'aube, elle arriverait avant lui et démontrerait ainsi combien elle l'aimait. « Il me verra l'attendre et comprendra que c'est moi qui ressens le plus », se répétait-elle en silence, cherchant dans ses mots un soulagement à sa propre insécurité. Pendant ce temps, lui resta sur la branche. Il ne bougea pas. Il regarda le ciel et pensa « Que se passera-t-il si je m'endors et que je me réveille tard? Que se passera-t-il si j'arrive après elle et qu'elle croit que je ne m'en soucie pas ?» Sa peur n'était pas de perdre l'épreuve, mais de la perdre, elle. Et à cet instant, il prit une décision. Il ne dormirait pas. Il resterait là toute la nuit dans le froid pour que, lorsqu'elle arriverait, il n'y ait plus aucun doute dans son cœur. Le vent soufflait de plus en plus fort, la température descendait rapidement. Ses petites plumes tentèrent de résister, mais le gel de l'hiver s'infiltrait dans ses os. Il se recroquevilla en tremblant, les yeux mi-clos. Il ne cherchait pas de confort, il ne cherchait pas de repos. Il voulait seulement rester là, immobile, en attendant l'aurore. La forêt entière semblait dormir, sauf lui. Les grillons se turent. Le murmure de la rivière proche se figea dans un silence étrange, et, au milieu de cette quiétude, l'oiseau se murmura à lui-même. « Elle saura quand elle me verra ici à l'aube, elle saura combien je l'aime, non parce que je dois le prouver, mais parce que je veux qu'elle ne doute plus jamais de moi. » Les heures passèrent lentement, comme si le temps se moquait de sa résistance. Chaque minute était un défi. Ses ailes rigides ne s'agitaient que sous l'effet du vent. Ses pattes, fermes sur la branche, commençaient à lui faire mal à cause de la tension. La lune avançait, brillante et froide, observant en silence sa veillée. Il pensa aux jours heureux, aux chants partagés, à la manière dont elle le regardait quand les questions n'existaient pas encore, et ses souvenirs lui donnèrent de la force. Au loin, une étoile filante traversa le ciel. L'oiseau ferma les yeux un instant et fit un vœu simple. Que demain, quand elle me verra ici, elle ne doute plus jamais de mon amour. Mais le froid était implacable. Le givre s'accumulait sur ses plumes et chaque respiration était plus lourde que la précédente. Ses yeux luttaient pour rester ouverts et son corps, minuscule face à l'immensité de l'hiver, s'agrippait à la branche avec ses dernières forces. Pendant ce temps, dans le nid, elle ne parvenait pas non plus à dormir. Elle se tournait et se retournait, ouvrait les yeux, comptait les étoiles dans le ciel noir. « Je dois partir tôt, je dois arriver avant lui », répétait-elle.
Le doute, paradoxalement, la tenait éveillée. Deux cœurs, unis par le même amour mais séparés par la méfiance, vivaient la même nuit depuis des endroits distincts, lui résistant au froid, elle résistant à l'insomnie. La forêt attendait en silence, témoin d'une épreuve qui n'était pas juste, mais qui s'apprêtait à sceller leur destin. Et dans l'immobilité de l'aube, la première lumière du jour commença à se dessiner à l'horizon. Le jour approchait, mais la nuit s'agrippait encore à la forêt avec des griffes de glace. L'oiseau mâle était toujours là, sur la même branche. Les plumes ébouriffées par le froid, chaque respiration était un effort, un rappel qu'il payait un prix très élevé pour une épreuve qui n'aurait jamais dû exister. Le vent coupait comme des lames invisibles. Ses ailes, autrefois fortes, ne bougeaient plus que par petits tressaillements. Ses paupières étaient pesantes et la fatigue d'une veillée interminable le poussait à se rendre. Mais dans son cœur résidait une force plus grande que la fatigue, l'amour. Elle doit savoir, répétait sa faible voix intérieure. Je ne veux pas qu'elle vive avec le doute. Je ne veux pas qu'elle pense que mon amour a des conditions. La forêt l'entourait en silence. Pas un grillon, pas une chouette, pas un murmure. C'était comme si tout l'environnement reconnaissait le sacrifice qui s'accomplissait sur cette petite branche. Ses souvenirs affluaient, le premier jour où il l'avait vue chanter sous ce même arbre, la première fois qu'ils avaient partagé une graine sucrée comme s'il s'agissait d'un banquet royal, la manière dont elle posait sa tête sur son épaule à la tombée du jour. Tout cela le soutenait au milieu de la tempête glacée. Pourtant, son corps commençait à lâcher. Le froid ne pardonne pas, encore moins à un corps si petit. Ses pattes agrippées à la branche commençaient à s'engourdir. Chaque battement semblait plus lent, comme si le cœur voulait s'arrêter. Il aurait pu partir, il aurait pu voler vers le nid, chercher de la chaleur, se blottir contre elle et attendre ensemble l'aurore. Mais il choisit de rester. Il choisit le sacrifice silencieux que personne ne verrait, sauf elle. Si je pars maintenant, le doute restera vivant dans son cœur, pensa-t-il. Mais si je reste, même si cela fait mal, même si cela me coûte tout, elle saura que je n'ai jamais cessé de l'aimer. La lune commença à s'effacer à l'horizon, cédant la place à un bleu pâle. Les étoiles s'éteignaient une à une, comme des bougies marquant la fin de la nuit. Il leva la tête juste un instant et sourit avec tendresse. C'est pour bientôt. Elle viendra et verra que j'étais là. Le froid implacable l'enveloppait comme une prison invisible. Son corps épuisé se recroquevilla davantage. Ses ailes se fermèrent sur sa poitrine, cherchant une chaleur qui n'existait plus. Ses yeux, emplis de larmes glacées, se fermèrent peu à peu. La dernière image dans son esprit fut elle, radiante, avec le chant doux qui illuminait autrefois ses matins. Avec cette vision, il s'immobilisa. Il n'y eut plus de lutte, plus de résistance, seulement la paix. Le soleil commença lentement à surgir. La première lumière dorée caressa la forêt, illuminant la branche où reposait encore son petit corps, immobile, mais ferme à l'endroit où il avait décidé de rester. Il avait tenu sa promesse. Il était resté toute la nuit, non pour gagner, non pour démontrer une supériorité, mais pour qu'elle ne doute plus jamais de son amour. Ce fut son sacrifice, livrer sa vie en silence pour que le cœur de celle qu'il aimait ne connaisse plus jamais l'insécurité. L'aube arriva, vêtue d'un bleu ténu qui se transformait lentement en or. La femelle s'éveilla agitée, le cœur battant à tout rompre. Elle avait passé la nuit blanche à se retourner, pensant à l'épreuve qu'elle avait elle-même proposée. « Si j'arrive avant lui, il saura que je l'aime plus », se disait-elle, convaincue que ce serait la réponse. Elle s'envola avec force, traversant l'air glacé du matin. Chaque battement d'aile portait un mélange d'anxiété, de peur et d'espoir. Lorsqu'elle arriva à l'arbre, la première chose qu'elle fit fut de regarder la branche où ils avaient convenu de se rencontrer. Mais il n'était pas là. Son cœur se serra, ses ailes devinrent plus lourdes. Il n'est pas venu? Ne s'en souciait-il pas autant que je le pensais? Elle se posa sur la branche, tentant de se convaincre qu'il arriverait peut-être dans quelques minutes. « Il est encore tôt », murmura-t-elle. Mais le temps avançait et le vide sur la branche semblait hurler une vérité cruelle. Les doutes se multiplièrent dans son esprit. M'a-t-il menti tout ce temps? Et si je n'étais pas la raison de son chant? Et s'il s'était simplement lassé de moi? Une larme glissa sur son visage. Pourtant, entre deux sanglots, elle dit à voix basse « Je t'aime toujours,
même si tu n'es pas venu. » C'est alors que quelque chose l'inquiéta. Un silence étrange, plus dense que d'habitude, l'enveloppait. Elle regarda autour d'elle et, dans le givre au sol, elle vit une petite silhouette sous l'arbre. L'air se figea dans ses poumons. Elle vola rapidement vers le bas avec un pressentiment qui lui déchirait la poitrine. Et quand elle se posa, elle le vit. Il était là, recroquevillé sous la neige, les ailes rigides, les yeux fermés pour toujours. Le froid l'avait vaincue. L'épreuve qu'elle avait demandée l'avait poussée à bout, et il l'avait accomplie jusqu'au bout. « Non, non, s'il te plaît, non !» Ses cris rompirent le calme de l'aurore. Elle l'enlaça de ses ailes, tentant de lui donner de la chaleur, comme si elle pouvait lui rendre la vie. Ses larmes tombaient, comme la pluie, trempant ses plumes, et c'est alors qu'elle remarqua, à côté de lui se trouvait une petite fleur séchée, le même pétale qu'il lui avait offert au printemps. À ses côtés, une de ses plumes soigneusement placée comme un dernier message. Ce n'était pas écrit avec des mots, mais cela disait tout. « Je ne suis jamais partie, je suis restée ici toute la nuit. » Non parce que je devais prouver quoi que ce soit, mais parce que je voulais que tu ne doutes plus jamais de moi. La femelle éclata en sanglots déchirants. « Quelle sotte j'ai été! Je t'ai mise à l'épreuve alors que ton amour était prouvé depuis le premier jour. Je n'aurais jamais dû t'obliger à démontrer ce que tu vivais déjà avec moi à chaque instant. » Le soleil illumina la scène d'une lumière douce, comme un témoin silencieux de ce sacrifice. Elle le serra de toutes ses forces, sachant qu'il était déjà tard, trop tard, pour réparer ce que le doute avait détruit. Le silence de la forêt fut le témoin d'une vérité douloureuse. Le doute avait détruit ce que l'amour avait construit avec patience et dévouement. La femelle, le cœur en miettes, comprit ce que beaucoup d'entre nous ne comprennent que lorsqu'il est déjà trop tard. L'amour véritable n'a pas besoin de preuves dramatiques. Il ne requiert ni défis ni conditions. Il se démontre au quotidien, dans la constance, dans ces petits gestes qui se répètent jour après jour. Mais quand nous laissons l'insécurité s'installer, nous cherchons des signes plus grands, des preuves plus bruyantes, des démonstrations impossibles. Et ce faisant, nous passons à côté de la beauté de la simplicité, de la présence, du don silencieux, du fait d'être là même quand on ne le demande pas. Le sacrifice de l'oiseau mâle ne fut pas un acte de faiblesse, ce fut l'expression la plus pure de l'amour. Donner sans attendre, rester même quand cela fait mal, se livrer même quand personne d'autre ne voit. Il ne cherchait pas à gagner un défi, ni à être reconnu comme celui qui aimait le plus. Son seul désir était qu'elle ne doute plus jamais de lui. Et pourtant, cette épreuve a coûté trop cher. Elle a coûté une vie, elle a coûté un avenir ensemble, elle a coûté un amour qui aurait pu continuer à fleurir si la confiance avait été plus forte que l'insécurité. Combien de fois faisons-nous de même dans nos relations? Combien de fois exigeons-nous de ceux qui nous aiment des preuves inutiles? Combien de fois doutons-nous de l'évidence, aveuglés par la peur de perdre ce que nous avons déjà? Le problème du doute est qu'il ne se rassasie pas d'une seule réponse. Il en demande toujours plus, exige toujours une autre confirmation, une autre démonstration, un autre sacrifice. Et dans ce processus, il use, consomme et finit par détruire ce qui semblait autrefois inébranlable. L'amour véritable ne se mesure pas aux preuves, mais à la permanence. Il ne se mesure pas aux paroles grandioses, mais aux actes constants. Il ne se mesure pas aux grands gestes occasionnels, mais à cette fidélité quotidienne qui, bien qu'elle paraisse ordinaire, est en réalité le plus grand des miracles. La femelle comprit à travers ses larmes que l'amour ne doit jamais être mis à l'épreuve, que ce qui se construit avec confiance se protège avec confiance, que le doute peut devenir un ennemi plus mortel que le froid, car il ne refroidit pas le corps, mais l'âme. Et voici l'enseignement. Si vous avez quelqu'un qui, jour après jour, vous choisit, qui reste à vos côtés, qui fait de petits sacrifices sans rien demander en retour, ne tombez pas dans le piège de la méfiance. Regardez ce que vous avez déjà devant vous. Remerciez pour ce qui est déjà présent. Valorisez celui qui reste, même si personne d'autre ne le remarque. Car comme nous l'enseigne cette histoire, nous ne comprenons parfois la valeur d'un amour que lorsqu'il n'y a plus personne à qui le dire. Et quand cela arrive, les larmes ne ramènent pas ce qui est perdu. Elles nous rappellent seulement ce que nous avons laissé s'échapper. Faites confiance avant de douter. Remerciez avant d'exiger. Embrassez avant de mettre à l'épreuve. Car ce que l'amour construit avec patience, le doute peut le renverser en un instant.
Imaginez revenir au début de cette histoire. 2 oiseaux, un amour sincère et un doute qui n'aurait pas dû exister. Tout ce qu'ils avaient construit avec dévouement s'est effondré en une seule nuit parce que la peur a parlé plus fort que la confiance. Et c'est là l'avertissement pour nous. Le doute peut détruire ce que l'amour a édifié durant des années. Une seule pensée mal semée peut abattre ce qui semblait éternel. C'est pourquoi, si vous avez quelqu'un qui vous démontre déjà chaque jour qu'il est avec vous, n'exigez pas de preuves impossibles. Valorisez ce que vous avez avant que le silence et le regret ne soient votre seule réponse. L'oiseau mâle est resté toute la nuit pour qu'elle ne doute plus jamais de son amour, mais à l'aube, il était déjà trop tard. C'est la leçon que je veux que vous gardiez aujourd'hui. Faites confiance avant de méfier, aimez avant de questionner et remerciez avant de perdre. Si cette histoire a touché votre cœur, abonnez-vous à la chaîne Voix de la Sagesse pour recevoir plus de réflexions qui vous feront voir la vie d'une autre manière. Et racontez-nous dans les commentaires, le doute a-t-il déjà mis en péril quelque chose que vous aimiez? Votre expérience peut être l'inspiration dont quelqu'un d'autre a besoin.